jolma na jong i. Marhite on, di naung tangkas dipasahat hamu di bagas jolo on, songon ari dohot bere. Ndang adong na boi tarpasahat hami ia so di lobi ni mauliate, raja nami. Sai anggiat ma Tuhanta pardenggan basa i na mangalehon angka pasupasuna tu hita saluhutna nang tu hamu saluhutna. Ia las ma roha ni hamu, raja nami. Jadi di hita sude pomparan ni Ompu Pinggan, marlas ni roha ma hita, ala so ina marentana huida amanta parhalado, inanta parhalado, dohot hita laho paborhathon hita mamboan sarisari ni angka natuatuanta on. Jadi hata parpudi mauliate ma di hita saluhutna. Botima. Marende hita Buku Ende nomor 227, Buku Lobu nomor 26. Jesus moru ni tondingku, Ho do haporusanki. Debata Jahowa na husombah hami di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Mauliate dohot pujipujian ale Tuhan, husombahon hami na pungu-pungu. Ale Tuhan, Ho sangoluan sahat tu ari sadari on. Di bagasan ombas on ale Tuhan, mangido hami tu asi dohot holong ni rohami. Di bagasan acara nami di tingki on, tongtong ma Ho ale Tuhan marpatupa. Mian Ho di bagasan roha dohot pingkiran nami ganup. Tarlumobi ale Tuhan tu pomparan ni Ompu Pinggan Siregar. Asa tongtong ale Tuhan dame ni di bagasan roha dohot pingkiran ni nasida. Boi dipatupa acara i hombar tu asi dohot holong ni roham. Di bagasan tingki on, naeng borhat ma hami sian bagas joro na badia on, laho mamboan sarisari ni keluarga besar Ompu Pinggan Siregar, na naeng baenon nami ale Tuhan tu inganan na imbaru. Antong Ho ma na mian di bagasan roha dohot pingkiran nami, na patiurhon acara i, na patiurhon sude angka ulaon, nang songon i angka adat na nilehonmu di hami di bagasan sadari on, asa boi mardalan hombar tu asi dohot holong ni roham. Dongani jala ramoti ma hami di pardalanan nami, anggiat boi hami ale Tuhan di bagasan las ni roha, sahat tu inganan bona dolok di bagasan asi dohot holong ni roham. Pasingkop ma pangidoan nami on ale Tuhan, di na rap dope hami mangido di tangiang na pinodahonmi tu hami, rap ma hita mangido di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang. Sai gok ma harajaonmu. Sai gok ma harajaonmu di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma hami sadari on na boi siap ari. Sesa ma dosa nami songon pansesa nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tagiho tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do na marharajaon dohot hagogoon dohot hasabaon sadari on. Amin. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na tongtong mandongani hita on saluhutna. Hamu ale anakhonku, bege ma hata on. Unang lilu ho di parngoluonmi. Asa margogo Tuhan i ma, manang na tu dia pe laho ho marhuta hasian. Dison do angka boru, dia ma jonok do acara sadari on. Asa malo hita mamangke tingki on. Dung i muse, kadua muse na unduk sai, termasuk nama hata buasi. Patoluhon muse asa mangarade do tulang nami, dua gondang annon, di na laho mamulai gondang annon ate. Asa mangarade do angka hulahula sude. Songon i ma jo, antong hita torjang di acara muse annon. Masuk ma hita parjolo tu kebaktian singkat. Marhite on asa pinangido tu hita sude, pomparan ni Ompu Pinggan Siregar, asa mangarade hita. Hai. Ya. Sumurung Debata ni hatuaonnami. Huingot hami do Ho di angka ari on, di angka las ni roha naung nilehonmu di hami. Jala dilehon Ho anakmu na sasada i tu hamatean humongkop hami, asa unang mago na porsea di Ibana, alai asa hangoluan na saleleng ni lelengna di nasida. Tatap ma hami ale Amanami di bagasan Anakmu Tuhan Jesus Kristus, na gabe habadiaon dohot hatigoran di hami. Paeleng ma pinggolmu tu mangihon tangiangnami. Jala pasupasu ma nang angka ulaonnami laho ni bona ni hasuhuton di ari sadari on. Di na marlas ni roha nasida mamestahon simin laos di na pasahathon pamasukhon angka sarisari ni pomparan ni Ompu Pinggan Siregar di angka naung jumolo borhat sian tongatonga ni portibi on. Ale Tuhan Debata.